akta jedelere Samin Akbe, Salim Akbe, Kaden Cezde, Balziye, Berdibek, Yesmil Akbe, Selim Akbe, Kongur Akbe, Ulbala, Yerjan Sertbayev, Marina, Murat, Irina, Sansızbay, Gülzeynep, Jumagali, Gülsünay, Bağdat, Saminideva, Bakıtgül, Yelgonda, Klara, Aşılhan, Rosa, Böleleri, Müsüşa, Ayma, Şamidin, Uljalgaz, Kuvanış, Gülcanat, Ziyada, Yemlan, Abdullah, Jenderi, Abdülhan, Haziye, Berdihan, Salima, Kurmanali, Zeyna, Şakki, Jüveymin, Kadir, Balkiye, Bakıt, Gülcan, Tursunbek, Zamira, Bağrujan, Erivet, Ötekeşme, Eşim, Asanali Eşimov, Meyramgül, Almatı, Yenira, Almat, Adil, Lazat, Çiğdikva, Talgat, Begelinim, Jamila, Hammat, Perizat, Amman, Gülmira, Yelvali, Array, Asılhan, Akmaral, Zeynep, Mözür, Hazine, Olbosun, Safarbek, Bağdat, Zahid, Rayhan kızı alarsın, tavrını soğa salarsın, Dina, Hülya, Bakıt attı, Akbe Cedileri, Jendeleri, Kerimcan Roja Kostagan, Zeynola Gülsüm, Talgat, Kalifa, Gülcan Jüveymen, Reynola Jüveymen, Dilya Bekbola Jüveymen, Yerimcan Jüveymen, Beybek Birvet, Amray Sevile, Elmuhan Nurjamal, Kalibek Oljan, Adatbek Nursulu, Hocabek Rayigül, Muhtibek Gülmanu, Devlet Aynaş, Tari Gülcan, Asankhan Bimsara, Muhtarhan, Gülnar, Gülcan, Dirjan, Zamira, Bakcan, Akmaral, Jorabek, Jamila, Abdrasil, Bota, Nurlubek, Janna, Altınbek, Ravşan, Aynebek, Dilara, Nurlan, Mayra, Bakcan, Öncü, Marjan ve Kosuf, Bağlan, Aynur, Murat, Yesentay, Kayhan, Abay, Jambul, Baktılı ve Kosuf, hürmetli ağa jengelerмен қосып, осы әулеттегі інілерін қазір құрметпен асабаның қасына шақырамыз. Осы әулеттің інілері де қосылып, асабаның қасына келсін. Іні қарындастары Дима, Кикош, Микош, Нанна, Әбусейд, Рабғабит, Ержан, Азамат, Әбдісалам, Кикоша, Микоша, Буси, Камардин, Ағмаржан, Ұлықбек, Әмір атты ірі қарындастарымен аға жеңгелерін құрметтеп асабаның қасына шақырамыз. Хәп бәрекелді.